Щыхъугъэнкӏи хъун, щымыхъугъэнкӏи хъун, ау Жанэ Къырымызэ ирассказэу Бысымым зызэрищэфыжьыгъэр зыфиӏорэм техыгъэ къэгъэлъэгъоным Адыгэ республикэ гимназием икӏэлэеджакӏохэм шъуеплъынэу шъукъырагъэблагъэ. Олахьэм къуаджэу тыкъыздэкӏуагъэр къоджэ зэкӏужь, къоджэ дах, цӏыфэу дэсхэри лэжьакӏох. Тыгъэр къызыкъокӏыгъэмрэ зыщыкъохьажьыгъэмрэ къазыфагу уцуи тӏыси тимыӏэу губгъуи мэзи къэткӏухьагъ, пхъэшъхьэ-мышъхьэ садэри къэтплъыхьагъ. Непэ ренэу тызпылъыгъэ лэжьыгъэхэмрэ чъыгхэмрэ зиягъэ язгъэкӏырэ хьацӏэ-пӏацӏэхэр къыхэгъэщыгъэнхэмкӏэ гъэкӏотыгъэнхэр ары. Пчыхьэ хъугъэ, лъэшэу шъупшъыгъ, къалэм шъукӏожьынэуи кӏасэ хъугъэ. Къуаджэм хьакӏэщ дэтэп, бысымэу къышъуфэдгъэхьазырыгъэхэм шъуащыдэщт. Неущ пчэдыжь мы чӏыпӏэм тызэӏукӏэнышъ, тиӏоф пыддзэжьын. Ары, тыпшъыгъэ шъыпкъ, непэ зымафэ лъакъо тытет, дэгъу, опсэу. Бысым дэгъу хъункӏэ сенэгуе мы сыкъызэращагъэр. Тыгъуасэ тибысыммэ зы щэябжъэ нахь ӏанэм къысфытырамыгъэуцоу, ар шӏоемыкӏоу джы тхьачэт пщэр горэ сфаукӏын фае. Ей, янэ, адэ тхьачэт къау макъэ къэӏу зэхъум, ащыщ горэу сэй пае къабзэу сшӏошӏыгъ. Тхьачэт щыпс-пӏастэ сагъэшхын сшӏошӏыгъ. Нысэ, а нысэ! Хьау, нан! Тхьачэтхэр пыутэу бэдзэрым щыпщэкъоным ибэрэм фэдэу лъапӏэу къащэх. Дэгъу, нан. Тян, сигъусэхэм сахэхьажьыщт. Сызэрэшъухьакӏамкӏэ тхьашъуегъэпсэу. Пчэдыжьми пчыхьэми шъузгъэулъэгъугъ. Уихьалэл, сикӏал, уихьалэл. Нысэ цӏыкӏури бэдзэрым кӏонэу мэгузажъоти, тэрэз гущэу пфэпщэрыхьагъэпщтын, удэсыщтмэ джыри пчыхьашъхьэ бысым тыкъэпшӏмэ тигопэщт. Дэгъу, опсэу. Сэ бысымэу сиӏагъэм фэдэ щыӏэп, ащ дэгъоу сыкъызэрихьакӏагъэр. Ныбэм илажьэ пӏотэжьыгъошӏу аӏо адыгэмэ. Мэфэ реным ӏофыбэ тшӏагъэ, тышхэнэу уахътэ тиӏагъэп. Сэ сибысымхэми боу сагъэтхъагъ, зэтефыгъэу ӏанэшхо къысфашӏыгъ. Сэ сибысымхэм сагъэнэкӏыгъ, щэябжъэ нэмыкӏ пчэдыжьми пчыхьэми сырагъэшъуагъэп. Ау сэ сшӏэн сэшӏэ. Адэ сыда пшӏэщтыр? Сшӏэрэмкӏэ сызэрэзекӏорэм шъуеплъымэ къэшъушӏэщтба? Дэгъу, дэгъу. О, кӏал, зы лъэӏу сиӏ. Мо мы ахъщэр сӏыхи, Ошъогуныкъомэ адэжь кӏори, анахь тхьачэт пщэрэу яӏэр къыщыщэф. Сыд ыӏуагъэкӏи къыщымыщэфэу къыдэмыкӏыжь. Тӏокӏырэ тфырэ ӏомэ тӏокӏырэ тфырэ ет. Зыгорэм ешхые шъушӏын фаеу сыкъагъэкӏуагъ. Дэгъу, дэгъу, сыда щезгъэӏон. къызисенэгъэ тхьачэт. Тэ непэ джы ӏоф тшӏэн фае. Шъо шъуибысыммэ шъуакъыщытхъугъ, сэ сибысым дэжь шъуезгъэблэгъэщт джы. Мыр афедгъэхьыни къагъэхьазырынэу тшӏыщт. Тэ тибысымхэр тхъожьынэу тыфаеп. Ар хъуна имыкъуба шъыу. Бысымыр зыхъожьырэм чэцӏыр фэукӏы аӏуагъ. Сыда сӏоу сӏорэр, мы тхьачэтхъужъыр чэцӏым нахь цӏыкӏуа? О, кӏал! Мо мы тхьачэтыр штэри, ошъогу ныкъомэ адэжь хьы, яныо цӏыкӏу ет. Зы куп мыр афэбгъэжъонэу къэлъэгъуагъэх. Пчыхьашъхьэ шъуадэжь къекӏолӏэщтых еӏуи, ащ лъыпытэу къэгъэзэжь. Дэгъу. Некӏо, кӏалэхэр. Нан, мы тхьачэтыр шъхьакӏэ къысахьыгъ. Афэбгъэжъонэу къэлъэӏуагъ. Ащ сэ ситхьачэтба мыр? Ылъакъо кӏапсэу илъыр сэ ситамыгъ. Ай, нысэ, а нысэ! Ау, нан, сыда къэхъугъэр? Сихьакӏэм сыда ебгъэшхыгъэр? Нан, зи пщэрыхьагъэ илъыгъэп ныӏа? Ай, сыд емыкӏушхо къытэхъулӏагъэр? Ай, сикӏал зэу къэкӏожьыгъэмэ ӏофэп, къытэхъулӏагъэр емыкӏушху, тихьакӏэм тэрэзэу тыпэгъокӏыгъэп, сэри сыдэжь сыщыӏагъ, пчэдыжь сыкъэкӏожьыгъ ныӏэп, ори чэщым ӏоф пшӏагъэ. Сэри бэдзэрым щыщэ тхьачэтхэмэ ауж ситыгъ. Дэгъу дэдэу къэшъушӏыгъ. Зи шъуимылажьэу къышъохъулӏагъэп. Былымыпсэ шъухъужьыгъэшъ, цӏыфыгъи адыгагъи шъущыгъупшэжьыгъэп. Ай, сикӏал, зыфапӏорэр тэрэз, цӏыф цӏыкӏуи ныбжьи икъущтэп нахь, тиӏэри тыугъоигъэри икъунба, бэдзэр жъодзэр ыӏозэ нысэ цӏыкӏури тихьакӏэм хъатэу егугъугъэп. Сэри ащ силажьэ хэлъ, анахь мыхъущтым сыдэмысэу тефагъ. Сыда пшӏын хьисапыр джы, тян? Тхьачэтэу тихьакӏэм тщищэфи къытфырахыжьыгъэм нэмыкӏ тхьачэти гъусэ фэтшӏыни ӏанэм фытезгъэуцощт. Хьакӏэмэ щыпси, пӏасти, щэлами, къурабыий афэтшӏыщт. Мыдэ тиунэгъо яныо макъэ егъэӏу, ащи сыкъеджэн, синапэ къэщэфыжьыгъэн фае. Дэгъу. Некӏо! Ашъыу, мыхэр хьакӏэнхэ фае е чыжьэу къикӏыгъэмкӏэ сынэӏуеп. Армырмэ мыщ фэдэ дэдэу сыда узыкӏакӏорэр? Е тиӏахьыл чыжьэхэу сэ сымышӏэрэмэ ащыщба? Кӏо, Ичрам, хьакӏэмэ ахэтыс, ежь къыуаӏон зыщыщхэр. Шъупчыхьашӏо? Опсэу нахь. Цӏыфым гъогоу дытетмэ, зыщыщыр зэгъашӏэ. ӏанэм къыбдыӏусымэ, нэӏуасэ зыфэшӏ аӏуагъ. Гугъэни шъумышӏэу сикӏалэх, шъузщыщыр къысаӏу. Зи ащ шъэф хэлъэп, тят. Къалэм тыкъикӏи мы къуаджэм къытфэкӏуагъэр лэжьыгъэхэмрэ чъыгхэмрэ зиягъэ язгъэкӏырэ хьацӏэ-пӏацӏэхэр къыхэгъэщыгъэнхэр ыкӏи гъэкӏодыгъэнхэр ары. Уилэжьыгъэ уегугъумэ мэбагъо, аӏо адыгэмэ. Адэ лэжьыгъэ бэгъуагъэ къэпты пшӏоигъомэ, чӏыгум пӏэ хэлъ зэпытын фае. Шъопсэу, о ӏоф къин шъузфежьагъэр, дэгъоу тимыхьамелэу шъухаӏ. Астемир, о мы ӏанэр шыгъо тфэшӏэу бысымгуащэм къеджэба. Адэ дэгъуба. Шъуипчыхьашӏэ. Опсэу. Тян, лъэшэу тыпфэраз. Тыбгъэхъагъ. Узэрэтфэулэугъэм пае тхьауегъэпсэу отэӏо. Мытэрэзэу тызщызекӏуагъэ чӏыпӏэ къыхэфэми, къытфэгъэгъу. Зи шӏу нэмыкӏ тэ тыгу илъыгъэп. Ай, сикӏалэ, шъо зи емыкӏуи мыхъуни шъушӏагъэп, шъушхыгъэр шъуихьалэл. Пӏон хъумэ, мытэрэзэу зекӏуагъэр тэры. Апэрэу бысым тыкъызшъошӏым, хъатэу тышъупэгъокӏыгъэп, тызэрэхэукъуагъэр къытфэжъугъэгъу. Тэ нычхьапэ ащ фэдизэу тызэрэулэугъэри хъати щыӏэп. Тызэрэхэукъуагъэр къэтэжъугъэшӏэжьыгъэшъ, тхьашъуегъэпсэу шъотэӏо. Адыгэмэ зэраӏоу хьакӏэм икъэкӏоныр ежь иӏоф, икӏожьыныр зиӏофыр бысымыр арышъ. Непи, неущми, неущмыкӏэ адрэмкӏи шъукъакӏомэ шъусхьакӏэщт. Зи Тхьам ыӏомэ боу шхыныр тихъой. Опсэу, тят. Шъуихьалэл шъушх. Цӏыф лъэпкъ пэпчъ ежь ыгъашӏоу, къыгъэгъунэу шэн-хабзэ дэхабэ хэлъ. Ащ фэдэ шэн-хабзэ дэгъухэр цӏыфыр къэгъэдахэ, къэгъэины. Тэ тиадыгэ цӏыф лъэпкъ цӏыкӏуи ыгъэинэу шэн-хабзэ дэгъухэр боу хэлъых. Ахэмэ зыкӏэ ащыщ цӏыфыр хьакӏэныр, тэ гукъау нахь мышӏэми тилъэхъанэ нэбгырэ зэе-тӏуаехэм хэбзэ дэгъухэр къизымысхэрэр тхэт. Шӏу шӏи псы хадз аӏуагъ. Бысым укъызышӏырэр нэшӏо-гушӏоу упэгъокӏыныр шӏушӏэным щыщ. Непэ тихьакӏэхэм ӏэубэ зашӏуахьыгъ, олыгъугъэх, гъомлапхъэ къодыеп тызэрэгугъущтыр, дгъэкӏыфыщтых. Еу, пщынао, къегъаӏу!